Saludo na nos Facebook friendnan i tambe na nos YouTubernan. Bon bini awe na un otro un video interesante ku nos a primintí. Nos a primintí ku nos ta bai trata e di dos parti di e esensia di nos sistema inmune i tambe e parti di nos metabolismo. Shonnan kòrda bo no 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 keda sin wak e promé parti paso e promé parti ta introdukshon pa nos komprondé mas mihó e di dos parti. So nos ta bai duna algun tip, algun dato riba e parti di kosnan ku nos tin ku pone huntu, palabra ei ta interesante, importante, huntu, pa nos por aktivá, reaktivá nos sistema inmunológiko. Pasobra ora bo nos a bisa, no ta djis nos ta bebe algu, anto nos kòrda kòrda like e page, laga nos pone esaki riba pantaya pa nos wak pa nos kòrda like e página shona no e friendbook page e página Greg Martes pasobra nos lo bai keda transmití riba e página Greg Martes pa e ora nos no pèrdè nos ban bisa nos videonan ke men hopi importante pa nos tin esaki notá na konsiderashon i asina ki nos no ta pèrdè nada. Sishonan ke men nos ta bai trata e parti di e sistema inmuno kinan. Si, kòrda bo nos a bisa tambe nos ta dependé, nos mester ta prepará. Nos mester ta dediká pa bai atendé ku e sistema aki pa nos por aktiv'é. Ora bo nos a bisa un sistema ta konsistí di hopi kosnan huntu ku nos tin ku konopá huntu i tambe ku ta tuma seis pa ocho luna sigur sigur pa e sistema aki ta na su pik pa asina ki nos ta sigur ku e ta kuminsá protehá nos, pero nos no por keda sin traha riba e parti di nos metabolismo. Tin diferente indikashon, nan bisa, pa nos aktivá, balansá, reaktivá nos sistema inmune. Un dje kosnan importantísimo, shonnan, hopi importante, nos a bisa esaki diferente bia den diferente okashon, diferente video, limpiesa korporal. Òf nos por bisa, laga nos bisa tambe riba nivel selular tin ku limpia kurpa paso ora nos ke bai hasi kambio nos no por kuminsá benta vitamina ku kuminda fresku ku kambio di kuminda den un kurpa shushi. Ora nos bisa kurpa shushi ta riba nivel selular ke men di por tin moko, slijm, shushi, tóksikonan, diferente tipo di tóksikonan ku ta bai profundo den nos ban bisa den nos celnan. Eseinan tambe tin diferente video cu nos a trata di detoxificacion cu nos por wak, pero ta hopi importante pa nos tin e motibo di esaki ta paso e e e cel tin loke ku nan ta yama un protoplasma, un sitoplasma, ke meni e sèl ta meimei pero e ta manera den un zwembad di un bùbel. Anto e bùbel ei mester ta limpi. Mas limpi e bùbel ei ta, anto di loke ku nos kome, bebe, usa ta hopi importante pa e yega na e sèl. Anto asina nos ta haña mas benefisio di e kos ku nos ta kome, bebe òf suplemento nos ta haña mas benefisio di dje. Un di dos punto ta dieta balansá. Dieta balansá ta ta konsistí, kòrda bo esaki, esaki shonnan ta dependé na hende su aktividat mental, físiko, kiko e ta hasi, anto e tin ku hasi su dieta spesífiko individual. Paso hopi biaha nos tende dieta balansá, nos ta kere ta un forma di kome tin. No, nan mi duna dis un ehèmpel simpel paso Nos no por bai profundo den esaki. Mi ta kere, mi ta, si mi kier sa nos ta splika algun kos den e video, nos por wak e video aki ku yama Covid, pandemia, tapaboka i mas atvertensia. Nos ta duna un algun datos di komementu tambe. Pero ora nos, por ehèmpel, un hende ku no ta move hopi, no por kome hopi karbohidrato, ke men di pan, aros, batata, yuka, yams, okumo, spaghetti, makaroni. Si bo ta koba pos, kana bai bin ku e metri awa, Subi trapi bai bin henter dia, bo ta kome un tiki mas karbohidrato, pero un hende sintá No por kome hopi karbohidrato, e ta bira vèt den su sistema. Ke men pa kada hendenan ku ta ku ta siña na skol òf depende kon nos ta usa nos mente etcetera bo tin ku diseñá un dieta spesífiko individual. Ke mester ta hopi importante pa nos tene balansá, pero balansá ta konsistí di proteina, karbohidrato, fruta, bèrdura, grano, trigo ku sereal ta kai den e mesun kategoria. Nos tin ku kome e bon vètnan, anto tambe awa. Ke mester nan ta e shete kosnan ku ta komponente di un dieta balansá. Suplimento apropiá tambe, no ta tur hende por usa tur suplimento. Pió ainda na manera nos a bisa den un kurpa tóksiko. Tin hendenan ku no ta bebe sufisiente awa, tin hende ku no ta bai wc bon. Nos tin ku drecha eseinan promé. Kuminsá soda, pasobra suplimento ta kuminsá pone e motor. Ta meskos ku nos tin un outo pará masha dia, nos ta drech'é promé instante, hopi bia ora nos starte, e ta manera e motor ta drenta otro, e ta e ta shake, e ta e por huma blanku, huma pretu, e e no e mekánikonan sa esei. En todo kaso e kurpa tambe ta bai reaktivá dor di suplemento, anto nos tin ku prepar'é promé. Ta meskos ku nos ta zeta e partinan, ami a mesi na aki, anto saka tóksiko pa e kurpa ora e ta p'esei hopi hende ta bira malu, nan ta kuminsá soda òf nan ta sinti nan dos dia, tres dia bon bon, kaba nan bisa no e koe un bai ku mi, mi por sigui us'é, no, tin bia tin ku salta dia, tin bia tin ku baha dósis. Tin bia tin ku salta dos dia ke men di esei hopi bia mi ta guia nos pashènt, nos klientenan ora ku nan bisa mi kiko nan a sinti, anto nos ta hasi ahuste. Paso un ta fásil ku un kos no ta bai ku hende pero mester sa e motibu si kiko e suplimento ta hasiendo den e kurpa di kada hende. E parti ehersisio ta hopi importante shonnan. Un ta tur hende mester bai gym, bai hasi kosnan ekstremo. Pero sikiera kana, e mester ta riba base regular. Regular no ke men nesesariamente tur dia. Kada salta dia, mínimo dos bia pa siman, ku ta hopi mínimo, pero sikiera manera kada salta dia por konsiderá base regular, si e hende por hasié kuater be pa siman mas mihó ainda. Pero nos mester move, pasobra esaki ta move nos sistema linfátikonan. Nos bai traha un video tambe di tur e benefisionan, so sigur tin 20 benefisio ku ehersisio ta manera un remedi pa nos kurpa. Ke men di nos por hasi e ora ei sikiera kana kada salta dia, anto esaki ta move e linfanan, pone nos soda, pone kurason bati, oumentá e sirkulashon. Hopi kos ta tuma lugá ashonan. Asta mas sanger ta yega na nos kabes. Ke men di mes e mester ta riba base regular. No tin e kanadónan Laga nos yama nan, e aki nos por duna un nomber científico, lockdown demico, lockdown demico, laga nos yama nan lockdown, dikon? Pasobra nan aki ta den lockdown so nan ta kana, esei ta konta sho nan mester ta riba base regular. Drumi suficiente tambe ta otro punto hopi importante, Drumi sufisiente no ta meskos pa tur hende. Dikon mi ta bisa paso? M'an bisa mas mihó e kurpa ta traha, ménos mantenshon e mester. Paso ora nos ta drumi ta e orario di mantenshon dje kurpa pa e regenerá. Esaki ta nifiká ku si un kurpa tin ménos strès, e ta e hende no tin a sinta tantu angustia, tenshon, etc. Anto su komementu ta bon, su bebementu di awa ta bon, su metabolismo ta traha bon, nos ta ripará ku e persona ei ta drumi ménos. Ménos, tin bia te asta tres, kuater ora, mi mes persona ta den e direkshon ei, tres, kuater ora pa e kurpa por regenerá. Mas problema e tin, nos por drenta asta loke ku nan ta yama fatiga króniko, chronic fatigue, nos por google esei anto nos ta wak. Ta un kos ku tin ku bai traha kompletamente kuné, reset e kurpa pa nos por kita esei fe riba nos kurpa. Awor, mi ke klara un kos si, hendenan ku tin koe hasi, ku nan bida ta asina druk, 24 ora no ta yega nan, Nan ta drumi lat, lanta trempan, no ta kai den e kategoria aki. Esaki ta e kurpa mes ta lanta paso yela e ta tin sufisiente soño. Si ta kompromiso tin ku tin ku lanta bula for e kama, no, esei ta otro kos. Esei nos tin wak ku nos ta regul'é promé ku e kurpa bira malu. Strès ku ansiedat króniko, e palabra ta importante, e palabra króniko, parti importante ta króniko. Dikon? Paso nos ta bai haña ku te króniko ta mas ku tres luna. Tin strèsnan pasahero, transitorio. Esei nan ta nan strèsnan, ban bisa, konstruktivo. Ora ku strès ta mas ku 3 luna, anto e hende su kurpa ta degenerá, ta strèsnan destruktivo. Ansiedat ta baha e kapasidat di funshoná tambe di nos niernan. Anto nos ta haña e ora ku kon nos por bisa esaki? Nos ta haña e ora ku laga nos bisa, kon nos ta bisa aki? Kortisol, kortisol. Nos niernan ta kuminsá produsí mas tantu kortisol, ku ta hormonanan di strès, ku ta duna e ora ku e kurpa ta bai degenerá. Anto nos ta ripará tambe ku ta bai tin kambio den parti di nos energia. Hopi importante tambe, otro punto ta pa nos hala rosea korekto. Hala rosea korekto ta nifiká ora ku nos tin, nos mester hala rosea mas den nos barika, hala rosea mas usa nos barika, ke men laga barika pa e dikon nos ta laga barika bai? Pasobra nos pulmon tin tres glóbulo, ke men parti ariba, parti meimei i parti abou. Ta p'esei hopi bia komo ku nos no tin e parti abou afektá, aktivá, nos ta mira ku hopi hende den asuntunan di kaña corona tin ku bai guli slang, ke nan ku ventilator, pasobra nos no ta usa normalmente henter kapasidat pulmonar. Ta hopi importante. So esaki tin ke ber ku nos metabolismo, ke men kon nos a menshoná esaki di mitokondria. Mitokondria ta poko manera, nan ta manera, ban bisa, karbon. Mi yama nan aki karbon den nos sèlnan. Anto nan haña bientu, meskos ku nos ta waya karbon, nan ta sende. E mitokondrianan aki ta subi nos metabolismo pa nos hasi e prosesonan di saka shushi, tuma nutriente den nos sèlnan. Tur esei ta speed na su paso, e ta ku su speed. Anto e tin ke ber tambe ku nos ta train, so tin poko saku den nos pulmon ku yama alveoli. Anto nan ta tuma airu, pero si nan no ta funshoná, nan ta bai atras, nan kapasidat ta baha. Anto esei ta kos ku pasa hopi hende, òf ku por pasa hopi hende, si nos no tin nos pulmon di train, ke men e kapasidat elástiko tambe di e pulmon tin ku ser di train. Ke men nos ta wak ku halamentu di rosea, sea nos ta hasi práktikanan di training di rosea, òf nos por hasi ehersisio kombiná ku práktikanan di rosea, ke men tur esakinan ta kosnan ku ta bai yuda pa nos aktivá nos metabolismo. Tin algu tambe, esakinan ta un tiki mas, esakinan ta un tiki mas relashoná ku rosea, un tiki mas spiritual. Ora ku nos ta hala oksígeno, oksígeno ta kabai di un otro energia ku nan ta yama prana. Ora nos subi nos prana, nos ta subi ojas ku tejas. Nos no ta bai drenta den eseinan e video aki, dis nos a bisa nan, e nan ku ke por kuminsá Google nan. Anto nos ta mira tin kapasidatnan di nos kurpa ku nos no ta usa. Balanse mental tambe ta un di e puntonan hopi importante, pasobra kon nos ta, kon trankil nos mente ta. Kòrda bon, nos selebre, nos sesu, por usa un kinta parti, een vijfde deel di e energia ku nos ta usa. Ke men di, si un hende ta anshá, e por para su pensamentu, tin hendenan pensamentu ta bai manera trein. Ke men di, asta den soño nan ta soña, òf nan ta kos akòrda ku nan soña, pero nan ta brua tur nan kama, pasobra tin hendenan ku por ta sapateá henter anochi, tira manki, bo soño no ta trankil. Pasobra bo no tin balanse mental, ni lantá, ni drumí. Esaki ta algu ku nos tin ku pone enfoke riba dje, ku nos tin ku train tambe, pasobra mesun kòntròl ku nos tin riba nos pia ku nos mannan, nos por haña esaki riba nos mente. Si nos mente ta keda bai pasado, bai futuro, bai pasado, esei ta su naturalesa. No ta nada straño ta asina. Pero nos tin abilidat ku nos por influensiá, liberá, anto un hende ta keda mas trankil. Te hasta su patronchi di rosea. ku su batimentu di kurason lo kambia. Anto mayoria bes aki ta alargá nos bida tambe, ke men balanse mental. Otro punto ta stabilidat emoshonal. Nos mester tin e balanse mental pa nos haña e stabilidat emoshonal, sino nos ta rabia aki, angustiá, bira tristu, kunsumí, tur sorte kos pasobra nos no tin tur loke ku nos wowo mira prinsipalmente ku loke ku nos orea tende ta bira kos di sali for e balans emoshonalmente. Esaki ta nifiká ku tambe nos tin práktikanan ku nos tin ku hasi, pasobra nos ta sernan emoshonal, pero Kreador a pone ku nos tin abilidat ku nos por tin e kòntròl, e maneho di nos balanse mental ku nos stabilidat emoshonal. Ta kere nos ta bai traha video riba tur esakinan. Tambe ya nos ta bai mas profundo. Awor aki dis nos ta menshoná tur e puntonan ku nos tin ku trata pasobra hende kuminsá komprondé ku ta dis bebe algu anto e sistema inmune ta kla. No, nos tin ku kombiná tur esakinan. Sosiego, hoy nos ta menshoná drumi, sosiego. Sosiego interno, prinsipalmente sosiego interno, pasobra ora ku nos tin desbalanse mental, ku desbalanse di estabilidat emoshonal, no por tin sosiego interno, pasobra loke ku e mente ta pensa, loke ku e kurason tin, e ta destabilisá tur e sèlnan. P'esei un hende por ta preokupá, wòri tur ora, e ta haña suku, e ta bira malu. Por haña malunan mas profundo tambe. Nos parti emoshonal por trata asta kanser den nos kurpa. Ke parti interno aki, aki na e metabolismo mester ta bon, anto ku e manera ku nos ta interpretá bida, pa nos paden ta trankil tur ora, huntu ku e parti di rosea. Shona esakinan ta un kombinashon. Jammer ku nos por bai splika nan muchu amplio den video aki, pero nos ta bai trata nan. Pas interior, awor nos papia di sosiego interior ta kon e ta kon e kurpa ta traha ku mas pas. Nos ta ripar'é pasobra nos soño ta bai baha, nos bebementu di awa ta baha pasobra e kurpa ta usa awa mas efektivo, anto nos ta nos komementu tambe ta baha. E kurpa no tin trantu frikshon, e no tin strès. Pero pas interior, esaki nos tin ku bisa, nos tin ku praktiká pa alkansá. Esaki ta tuma lunasnan di práktika pa nos tin pas interior. Esaki ta ora ku, sohoy nos a menshoná, e paden, ku e paden dje kurpa ta traha trankil. Esaki ta huntu ku esei ta bin un nivel muchu mas profundo ku ni maske kiko ku pasa pafó di nos, nos no ta destabilisá. Esaki ta ta un nivel hopi profundo, so ya kaba kinan nos ta bai hopi profundo riba e parti spiritual. Ke men di e pas interior ei ta ora nos alkansá un nivel ku nada di pafó pasó ta nos ta manehá nos paden. Ke men ora nos tin kòntròl riba e sinku sentidonan ku nan no ta manda kiko ta òf mihó bisa nan ta manda kiko ta si p'e mente pero nos ta nos ta nos ta prepará pa atendé ku tur loke ku bin. Ante no ta desbalansá mas nos no ta pèrdè nos sènter. Esaki tambe ta otro punto, si nos wak mooi ta konsiderá ta konekshon spiritual. So, semper nos ta papia di kuater pilanan di bida, parti físiko, mental, emoshonal, konekshon spiritual. Esaki nos ta bai muchu den dje, pero hendenan ku ke sa mas por kuminsá wak. So, hende tin un frekuensia. Nos, meskos ku radio tin frekuensia, nos tambe tin frekuensia. Ta kosnan probá sientífikamente, shon, nan ta hocus pocus. Nos por bai wak e. Mas mi ta kòrda mi kesa ta setenta i piku pa ochenta, 78, 80 e frekuensia di un hende ta pa e ta salú. Asina ku e parti emoshon desbalansá, mentalmente desbalansá, nos frekuensia ta baha. Òf e hende tin hopi odio den su kurpa, su frekuensia ta baha. Kimen tin sierto tin sierto emoshonnan, kere menshoná esakinan ta kue hendenan su sanger Pa wak ora nan ta rabiá kon nan sanger ta kambia. Bo sanger por bira kasi veneno. Anto su frekuensia, bo ta pèrdè konekshon ku divinidat. Kalke ora nos ta bai mas profundo riba esaki. Anto mantenshon di e frekuensia aki, e vibrashon haltu, tin ke ber ku nos ta pone tur esakinan huntu, pasobra e tin ke ber ku e pas mental, stabilidat emoshonal, e nos energia di kurpa, e frekuensia tambe, ke men di no no ta meskos ku un ora wende ta ta kunsumiendo òf e ta tende un muzik di ròk òf wende ta tende un muzik selestial, un gòspel òf un instrumental, un muzik relahante, su frekuensia ta kambia. Ke men hopi importante esaki. Pasobra dikon mi ta menshoná e frekuensia aki? Pasobra nos no por traha riba e sistema inmune, anto nos tin strès, preokupashon, pèrdè trabou. Violencia domestico hopi cos, hopi cos. Anteri esey ta pone cu nos curpa no ta haña e stabilidad pa e sistema subi. Ke men ta hopi importante. So tin hopi manera cu nos por boost, reactiva e sistema inmune. Un di nan por ehempel ta ayuno tambe. Alrededor di tres dia di ayuno, nos por regenerá henter nos sistema inmune. Hopi hende ta kome, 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 te nan ta kome dimas. Pasobra kome dimas tin ke ber ku e espasio ku nos ta laga entre loke ku nos ta kome, ku pasa boka, ku tur eseinan. Hopi importante. Ke men nos tin ku wak esei. Es e ayuno aki ta pa grandi i chikichonan. Tur dos hende por hasi ele. Ta hopi importante. Ta kosnan probá sientifikamente. Nos por hasié tiki mas, laga nos bisa, bo e guia. Esaki nos por rekomendá pa nos wak. Nos tin un webinar ku nos a splika. So tin diferensia entre ayuno, limpiesa korporal ku detoksifikashon. Kada un ta un kategoria. Nos tin un video ku yama Webinar Informativo pa Detoksifikashon. Hendenan ku ke sa mas profundo di esei ta bai wak, ta por bai wak. Pasobra nos por apliká ayuno dos be pa luna, anto nos por apliká detoksifikashon dos be pa aña. Ora nos kuminsá yuna di tres dia por konsiderá ku ya kaba nos ta kuminsá a eliminá hopi tóksiko pasobra ta asina e kurpa ta traha. Anto nos ta kuminsá haña limpiesa di nos sanger. Ora nos bai alrededor di sinku dia inisio di sanashon ta kuminsá. Kamindanan ku tin manera suku, kolesteròl, preshon, anto eseinan nos ta bai alrededor di sinku dia. Anto esei rekonstrukshon tambe dje sèlnan ta kuminsá tuma lugá. Ora nos tin dies dia òf mas, laga nos bisa te ku dieskuater dia, tur huntu menshoná ta kuminsá tuma lugá, ke men di eliminamentu di tóksiko, limpiamentu di sanger, sanashon, rekonstrukshon, tur eseinan. Pero esaki ta estriktamente pa prevenshon, pa prevenshon, anto ora tin fasenan degenerativo, manera kanser, ke típikonan ei. Anto rinan nos ta wak ku nos por yuda e kurpa aki pa subi e sistema inmuno. Nos ke probechá tambe tin un tin un proseso, laga mi yam'é proseso, un nos por yam'é proseso òf nos por bisa tambe un método ku nos por usa ku yama vitamina C flush. Vitamina C flush nos ta kumpra vitamina di polvo, anto nos ta usa Kada mei ora, mitar te lep. Sea nos ta meskl'é den awa òf un tiki awa ku jus, nos ta meskl'é despues un ratu nos ta saturá tur di pia te kabes nos sèlnan ku vitamina C. Anto esaki ta duna abrimentu di barika tambe. Esei ta un kabei boto ku e tripa ta haña, pero ora nos usa sierto hopi kantidat di vitamina C, nos ta flush'e via de tripa. Tin kamindanan ku nan ta usa Den hospital nan ta usa pa cierto cosnan, tin bia cancer, sa cu ta kinan nos ta haci esey, pero nan ta usa vitamina C di infuse, pasobra vitamina C den caso di cancer e ta e ta mir'e como sucu, ta mira un trampa, e ta mir'e como sucu, e ta bay riba djente e ta caba cune. Kimen hopi importante Nos por hasi e proseso aki. Nos por google eshonan. No ta e, pero bon, no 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 bai na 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 establecimento bai cumpra vitamina C flush, pasobra e ta un metodo, e ta un tecnica. Nos ta google vitamina C flush. Tin un pdf hopi bon cu nos ta reza e e nos por lesa e proseso aki completo. Ke men hopi bon. Ke men nan nos ta wak eshonan tin hopi cosnan cu nos por hasi pa nos sistema inmune. ku nos por yuda e kurpa. So bo lo pone akinan pa nos mira e Union Sibernetiko. Kòrda bo menshona Union Sibernetiko at hotmail dot com ta e email pa nos registrá pa ora tin nos kursonan plus tambe nos ta bai tin topikonan pa mayor adulto manera nos a menshoná. Tur kos ta kla prepará esaki nos por kuminsá wak tambe Cisco Webex. Riba Webex nos ta bai transmití nos temanan ku nos tin ku registrá pasobra no ta tur kos nos por buta riba YouTube ku riba Facebook. So e hobensito ku e hobensitanan mester di orientashon ke men ora nos ke bai papia na nivelnan di mayor nos no por bai tantu públiko asina. Shona esaki ta ta otro un video ku nos ke raportá kon nos ta kuminsá trata ku e sistema inmuno inmune anto nos lo keda nos lo bai tin mas. Videonan tambe ku nos ta bai splika mas datos pa asina ki tiki tiki nos kuminsá traha riba e kere menshoná den e tempu aki ta hopi nesesario manera nos a bisa den e video promé sea bakuná òf no bakuná nos tin ku traha riba e sistema inmune mirando tur e kambionan ku tin konstante ku mutashon ku e kurpa di nos aki etcetera shownan danki pa e Espacio y te proximo Prevencion Real.